So ma UFO ndi chidule ndi mawu achizungu, koma onse afo amatanthauza kuti unidentified flying objects, kutanthauza kuti ndi zinthu zimene zimakhala zikuuluka, ndi zinthu ndithu zoti zimakhala zikuuluka mlengalenga komano sizimadziwika kuti ndi chani. That's why kuti unidentified flying objects, zimauluka koma sizinadziwike kuti ndi chani. Okay, so UFO si alien, zinthu zimene ndi zinthu zosiyana. Okay, alien paika amatanthauza kuti ndi ka creature ndithu ti ma creatures kana kuti ndi zinthu tinyama tamoyo ena amatijambula ngatooneka ngati anthu, timakhala tioneka ngati anthu kapena tamajeno osiyanasiyana komano ndi zinthu tamoyo, komano ndi zinthu zimene tiona kuti sitinalengedwe pa dziko lathu lapasi la earth yathu ino, ndi zinthu zoti zimakhulupirira kuti ndi zamlengalenga. komano ma UFO si ma alien, koma anthu amakhulupirira kuti ma alien amagwisa ntchito ma UFO ngati ndege zawo zimene amagwisa ntchito kuti aziulukira. Okay, amagwisa ntchito ma UFO. Tikuona kuti ma UFO ifuna kuti machine amene anthu anapanga padziko lapansi pano palibe amene amakwanisa kupanga identify kuti imagine amene wa ndege zimenezi kapena zinthu zimene timayenda bwanji, chifukwa kuti mayendedwe ake imene timayendera timapanga identify physics imene timadziwa. Mwachitsanzo acceleration imene timadziwa galimoto, mwachitsanzo galimoto ikanyamuka kuti ipanga accelerate imatenga nthawi, pamene izi acceleration ndi pompopompo within a second chimakhala kuti chinthu chaenda distance yoti simungachioneso. Okay, chikafuna kukhota chimatha kungokhota pompopompo osapanga reduce speed, pompopompo chimazoti chango menya 90 degree turn. So ndi zinthu zona zakuti physics yathu pa level yathu ngati anthu pa munthu wathu sitinafiki kandi technology ona kuti kunga sino ngati zimenezi. So ngati anthu ngati maiko sitinazindikirebe kuti kwenikweni chimechi ndi chani. So kwa zaka zambiri maiko akhala akuona zimene zikuchitika, mostly anthu akhala akuona zimene zikuchitika koma ationa zinthu zimeneti makamaka mabesa asitikali takhati kujambulidwa, komano nkhani imene imatika bwe ku public ma government and more especially USA. Nkhani imene imatika fika anthu amapanga amalesedwa kuti isapitirire, and anthu ambiri akhala kuyesedwa ntchito zakhala zosokoneka ifuna kuti anaonapo zimene zikuchitika ndipo anayankhula, ndipo watheka pakamwa amapeza kuti anthu ntchito zompasa zatani zafuira. So masiku angopitawa Trump anavomereza kunena kuti mafiles onse okhuza ma UFOs komanso ma alien apangidwa release. So papangidwa release ma videos angapo amene pakali pano ali public, ali sakutha kuona kuti chikuchitika ndi chani. Iye wangopereka command kuti aproceed ngeke anthu aziziwedi kuti chikuchitika ndi chani, and anthu otha kupanga ma research atapanga ma research kuti ano kuti ndi chani, and masala tizipeza tokha. So ndipulira ma video tiwiri titatu kuti muone kuti ma videos amene aproceedwa azinthu zimene zakhazi kujambulidwa ndotani. Did you box moving target? No, I took an auto track. Oh, okay. Oh my gosh, dude. Wow, look at it fly. So kuzama videos
amene ndekawo mutakuona kunena kuti tizinthu zotikuoneka koma sitikuoneka bwino bwino and simungathe kuti zisindikira kuti ndi chani kwenikweni. Komano kwa anthu ena amene akhala kuona ndi maso okuti sangathe kujambula koma angokwanitsa kuona ndi amafotokoza. Mutakuona pa diagram imene ndekayi ikuonesa zinthu zina mwa zimene anthu akhala akuona ndi maso ndi kumazifotokozera. And chinthu chimene chili chotchuka kwambiri ndi mona pa diagram number 1 yo pamene pakuoneka ngati disk. So disk imene ndi yotchuka kwambiri imene anthu ambiri akhala kuona ndithu chinthu chioneka ngati chimenecho chikuluka. Even mafilimu ambiri anthu akhala kupanga mafilimu okhuza my alien and my UFOs, koma kwambiri amagwiritsa ntchito imene ili pa namba 1 yo. Ngati mufuna muone ma examples ya mafilimu amene akhala kugwiritsa ntchito zimenezi mutakupanga check ndikuona mafilimu ngati Close Encounters of the Third Kind, filimu ya Independence Day, filimu ya The Day the Earth Stood Still, filimu ya War of the Worlds, filimu ya Nope, Signs, District 9, Arrival, The Fourth Kind, Fire in the Sky, ndi ena ambiri. Komano zilipo zosiyanasiyana kuti zina ena amati zimaoneka ngati matriangle, ena zimaoneka ngati tubu, ena zimaoneka ngati chani, ena zina zimaoneka ngati dome. So mutakupanga pause kuti muonetsetse kuti zimene zili pa diagrams ndi zotani. Izizo ndizongotenga ma description anthu amene akhala kuzionawo, amene akhala kupereka, ndipo si munthu mmodzi, ndi anthu ochuluka kwambiri amene akhala akupereka mambo amene. So tikakamba nkhani ya ma alien pauka timene titi ndi anthu amati nditi anthu ndithu tonena kuti timaoneka ndithu ngati anthu tina timakhandiza ndithu bwinobwino folo zala 5 miyendo bwinobwino, koma ena amati timaoneka ngati body ngati ana, koma nditi anthu tonena kuti nditanziru kwambiri, ndi technology yovayo kwambiri yona kuti palibe iso pachoka pashe pano yayi. And anthu amakhulupirira kunena kuti US government imasongira ndege ndithu zimene tikuti ma UFO zija zimene imodzi mwayo inagwa ku area 51. Of course anthu amakamba nkhani zambirimbiri, komano pakhala pakubwera ma engineer amene akhala kugwira ntchito imeneyo. So amabwera ndi mambo nawo osiyanasiyana ndikumuonesa kugulu. So mu video iyi sindikukamba kwambiri nkhani imeneyo, ndimafuna kuti tingodziwisanako patali kuti nkhani imene kukambidwa ikwenikweni ya ma UFOs komanso ma aliens imatoza kuti yani imatali nkhani imene ndikudza chani kwenikweni ndipo anthu amene sitamazivititsa. Koma ngati mufuna kuti ndipange video ino imene ndingafotokoze bwinobwino tsatani wa nkhani imene, tembani mu comment section mu mupereke maganizo anu.